Duniyar saintis ókkole dhoilla bodoilla formula ókkol tuaiyóre asmanor orbit foijjonto giyé goi. Rohingyar saintis ókkol holomor guta mari zar de endilla fuainde ki goré hoór né? ARSA, RSO, ARA re formula banaiyóre, buijjó niya, mani experiment gorí duwa. Mani third country mazé resettle bolla Rohingya refugee camp ottu. Aijjar video ba gura fúniba, fúnibar age fúinna no óite negative comment no diba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ól, aijjar video añí honókiyóre buk fit no goríyore, endilla goríyore hotágin hoiyúm, hás goríyore báiyain ól. Toi onora diyan diyóre fúniba, uggwá añárar Rohingya nojowan bái Muhammadullah hoiyóre, zibá niki aijjattú 2, 4, 5 din, 6 din, ek sáfta age Malaysiar mazé 250-or uore manúic ókkol aiyér de dhufiyóre mori giyé goi. Toi ítalla bóliyóre justice yáni insáf tuadde dahá zar, Rohingya refugee camp ot endilla social mediar mazé beca beci gorom óiye de dahá zar. Buijjó niya? Te fuaite ki goijjé de, Bangladec Rohingya refugee camp mazé táki no fari nizor jan basaibálla bóliyóre oinno decor mazé dai ai giyé goi de. Óite fare onora aksoriyot beci maincé honíkiye hoi no faro. Buijjó niya? Toi inor babote kessú clip ókkol bair óiye de dahá giyé, clip or mazé yó sáf gorí zahér no de ki ítare kiyólla domki der de yián. Toi Muhammadullah hoiyóre ze báiwa niki bot dhufi mara giyé de asé, Allah jonnot ata gorouk íbare, ar oinno zeduggún niki fuañti mara giyé de asé, añárar Rohingya maa boináin, baf báiyain ókkol bekkúnore, tarar family member ókkolore Allah sobor ata gorouk. Toi Muhammadullah hoódde fuaite ki hosúri goijjé de, zibá niki Dil Muhammad hoódde asé, ítar hélaf muhálef ki leikké de social mediar mazé, onorare añí daháiyum ar fori buzáiyum. Buijjó né? Te ki Dil Muhammad hoódde ítarar hosúri ki Muhammadullah hoódde íte nize baze fúzi hoijja tuaiyé de mamala yián. Buijjó né? Te yar baade incállah añára sidá cúru gorí. Te eçé social mediar mazé de olor guta mari lekí zane de eçé bútore ezzone dhoilla dhoilla lekér, zattú mone zen zen mone hoó ene lekér, hakikotor no tuaiyóre. Buijjó né? Tahér eçé hoódde zibá niki uggwá Rohingya refugee Muhammadullah, zibáye niki endilla mani dhorot hóufor mazé asé Rohingya refugee camp or mazé. Buijjó niya? Kiyólla hoódde hoilé íbare dhoilla bodhoilla mani ki no hoó domki ógaira diyé, yáni íbaye ar endilla aró UNHCR or torfóttu goto 2025 or November or mazé íba tar safety security lla bóliyóre endilla complain ó zanaiyé hoódde zana giyé, mani UN, mani Rohingya refugee camp or mazé íte táke de eçé zaga inor mazé area kiyólla, íte dhoror mazé de hóufor mazé asé. Toi íte bóle endilla social mediar mazé kessú post ókkol leikké de asé, inor zoriya ítare domki der, hár torfóttu de diya, zibá niki RCPR hoiyóre asé de asé, zibá niki Dil Muhammador dhai asé, area yáto organization asé, Dil Muhammad hoilé zibá niki kessúye mastor Dil Muhammad hoó, kessúye daktor Dil Muhammad hoó, kessúye engineer Dil Muhammad hoó, lekin fonná hoçé foijjé, husar gorédde hoilé kessú maincé hoó de, ó añárar Arkanor Mongdur, zin niki military teram asé, gáñthi asé, éçe foijjé hoór ya hondilla foijjé hono bái tará zane, ze tará dhake de asé tará zane, añí hono inlere saik no goré, éçe hoódde ín hoóidde. Toi zibá niki Dil Muhammador endilla baza asé de endilla kessú maincé íbare domki ókkol diyé, kol gorí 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 keng keng gorí hono hobo. Yar baade aró sáñt sáñt endilla ARSA loiyóre baza asé de endilla maincé, ARA loi baza asé de endilla maincé, RSO loi baza asé de endilla maincé yó ítare domki ókkol diyé dhoilla bodhoilla. Buijjó niya? Endilla hokkán clip ókkol social mediar mazé neeli aiccé de dahá giyé. Lekin clip inor zoriya diyan di fúne den hoódde hoilé en serious hísafe ítar janor uore hótara ódde endilla domki hono dahá no za. Buijjó niya? Yar baade yó ezzonor ek dhoilla ek dhoilla mani ki no hoó, buzáwa. Buijjó niya? Hár zen ók. Yar baade aró lamba cura eçé beca beci leikké de asé, zibá niki Muhammadullah hoódde asé. Te háir fuaite ar Bangladecor mazé táki no fari baade endilla edinna aijjattú sátta dui sátta age 250-or uore Rohingya de Bangladec itta buçot goríyore Teknafottú aiyé de eçé Endaben doriyar mazé ziyán niki dhufi mori giyé goi ar nozon hasé hasé basi accíl asé. Eçé fuai íba yó mani ki accíl en hoór. Toi hísafe Rohingya ókkolor torfóttu beci nojowan ókkolor torfóttu mani dorhás gorédde kiyán hoódde hoilé Muhammadullah hoódde fuai íba bot dhufi moijjé de no, íte moronor woja óilo de, zibá niki Dil Muhammad hoódde asé íba. Buijjó né? Yar baade ar eçé kessú hóboror mazé ARSA de RSO, ARA re yó baza diyé de dahá giyé. Buijjó niya? Te háir báiyain ól, Muhammadullah hoódde fua íte ehón hotá óilo de, ki leikké de social mediar mazé Dil Muhammador babote. Toi onorar muúntu añí post diyum, zibá niki Muhammadullah hoódde fua íte leikké de Dil Muhammad hoódde ítar muhálek, onora fori zano de ítara fori buzó, no buzó de ítarare añí buzái diyum. Buijjó niya? E hóbor yián buzái di, eçé leikké de Muhammadullah hoódde bái íbaye yián lekíbar age onoráre añí honnánore attack goríyore fuaite leikké de yián onoráre añí hoói. zibá niki Dilmar mazé hoódde asé, ítar uggúa bídiyo vairal óil aijjattu hoyek mac age, zibár mazé Dilmar mazé hoódde ítar golar mazé fúlor sóra ókkol di baade, ítar age fisé beca beci Rohingya ókkol mani Dilmar mazé hoódde íbaye kurbainna gorur dóilla uá, añára eçe aifón no goijjó, hás gorí main no goijjó. Kurbainna gorure golar mazé endilla fúlor sóra ókkol di diyóre uá ikká ikká loi zade uá Bangladecór refugee camp or mazé, Bangladecór zaga bazar mazé onora beci deikká no táibo. Endilla fúlor sóra ókkol diyóre Dilmar mazé age fisé manúic ókkole uggúa bídiyo vairal óiye de onora deikká no táibo. Bídiyo íbare endilla uggúa morotfua, mani Faiyazul Islam hoiyóre fuaye post goijjé. E post íbare abar zibá niki Muhammadullah hoódde bái asé, bái íbaye share goijjé, share gorí íbar mazé kessú hotá leikké. Muhammadullah hoódde bái íbaye Dilmar mazé bídiyo íbar babote ki leikké den hoódde hoilé, hoódde ibá hon morotfua, Ingilícor mazé no hoi, añára Rohingya zubanot hoiyé na, buijjó niya? Hoódde ibá honnúa, buijjó né? Question mark diyóre hoiyé. Yar baade abbar tolottu hoódde kessú maincé hoódde, íte hoódde Rohingyar Mamdani bóli. Buijjó niya? Honnúa Rohingyar Mamdani diya. Dilmar moidde hoódde íte Rohingyar Mamdani bóle, en hoiyóre Muhammadullah hoódde bái íbaye leikké. Buijjó niya? Yar baade abbar tolottu hoódde question mark di sual goríyóre hoódde sóiyi sóiyi hoódde óine hoódde íte Rohingyar Mamdani. Buijjó niya? Yar baade abbar tolottu hoódde, agor zodi ói den hoódde hoilé, mani añí biccác no gorí ítar añçar style ore saiyóre. Buijjó niya? Hon hoódde Muhammadullah bái asé de íbaye hoódde. Yar baade abbar tolottu hoódde añí maf sai hoódde, mani ki no hoó, mani añí hoódde hoi no fari íba, mani hon morotfua íte honnúa. Buijjó niya? Añí maf saiyóre hoódde, hoódde age, hoódde íba honnúa añí hoi no fari. Buijjó niya? Mani Dilmar mazé babote hoódde ya. Toi bout zonottu sual hoi de óibo, Mamdani hoódde íba honnúa abbar en hoiyóre, zibá niki Mamdani endilla uggúa, eçé onora eçé fotor mazé dekódde asé, ar Donald Trump imán dhakóttu ya, mani yáttu 2-3 mac age endilla New York or mazé zibá niki mayor boinné de asé, buijjó né, Musolman. Itaré loiyóre, uitaré loi fuan goríyóre, endilla goríyóre hoódde eriya, buijjó né. Óit fare maincé hoódde endilla fúinne, toi Muhammadullah hoódde bái íbaye question diyóre endilla goríyóre tuillé de eriya, buijjó né. Te hér yar baade abbar tolottu Muhammadullah hoódde bái íbaye ódode post yíanor mazé tolottu leikké de, Rohingya zubanor mazé leikké, foila onoráre buzái dim Ingilícot, tolottu ziín niki hoódde asé dui tin cót anik Rohingya zubanor mazé leikké de házar házar. Íbaye leikké de, age age añçer de manúic íineyo goru diye fán gorér, buijjó né? Iín ki hóbor? Endilla to age dahá no za kempot, endilla iín añí Bormat no dekí. Iín ki? Buijjó né? Endilla hoiyóre leikké. Mani asán zubanor mazé añí onoráre uzu gorí hoi, age age añçer de manúic íineyo goru diye fán gorér, buijjó né? Iín ki hóbor? Endilla to age dahá no za kempot. Endilla iín añí Bormat no dekí. En hoiyóre íbaye mani question mark diyóre endilla gorí leikké. Ya, ehón hotá óilo de, zibá niki Muhammadullah hoiyóre bái zibá asé, íbaye ziín leikké de asé, iín ki Rohingya koumor bálailla leikké de? Ehón hotá óilo de. Eçé hotáttu sáf goríyóre kobi kobar añára zodi añí hono positive, negative, añí hoiddé Dilmar mazé hoódde íbaré hono muhábbot gorí hoiddé no, naforot gorí hoiddé no. Muhammadullah hoódde bái íbaré naforot gorí, yáto muhábbot gorí hoiddé no. Buijjó né? Íbar hotáttu dahá zadde, Dilmar mazé hoódde ítare maincé sairó dhakóttu gíri baade golar mazé fúl tul diyóre zehón añçer, maincé uggúa hoódde hótinna rica, ricor dóilla goríyóre Muhammadullah hoódde bái íbaye ubar hélaf post leikké de dahá zar yían. Toi post yíanottu buzá no za de ki, Dilmar moidde hoódde íte Rohingya koumolla ze hono hórafi gorédde, dhoilla borilla gorédde, be ze hono kessú eriya, buijjó né? Yían de dahá no zar, yían aró ondilla buzá za, onorá hoiyí fán. Hono uggúa maincóre bec maincé izzot gorér, formadari gorér, wafadari gorér, añáttu dekíte dekíte gom no lar, hótinna rica ric lager. Te hísafe añí nize ká izzot, añí nize no fair, uite izzot fadde ítare añí mani ki no hoó, dhoilla borilla añí te cerai, endilla mikká ói giyé goi hás gorí óre. Añí hono ezzonoré ki thani óre hoiddé no, hotáttu murad buzá za de. Agor zodi Muhammadullah hoódde bái íbaye aró oinno oinno bálailla zodi leikké den hoódde hoilé, íinolla bóli óre itará attack goijjé hoódde endilla, zir niki proof ókkol neeli aiccé de asé social media mazé, íinottu dahá no zar. Toi yar baade Muhammadullah hoódde bái íbaye post yían lekí baade, endilla mani ki no hoó, íte Dilmar moidde hoódde, íte loiyóre baza asé de, endilla kessú maincé itará eçé Muhammadullah hoódde bái íbar hañsé kol diyé de endilla dahá giyé, endilla uggúa mani screen recording video WhatsApp or fán laken, Rohingya refugee camp 7 ziyán niki asé, camp 7 hán lombor camp area, buijjó né? Kemp yíanor mazé táke de uggúa Molla Idris Cá bóle, Molla Idris Cá wa. Ítar torfóttu endilla kol diyé de dahá giyé, kol di baade endilla ekkán, tui, Mahamudullah hoóde bái ibáre hoiyé de, hoóde tui hoóde post lekí hoóde Facebook or mazé, yíanolla bóli hoóde eçé añár modarasar mazé ai, baade buzái de gái. Mahamudullah hoóde bái ibáye hoóde añí hamor manúic zamilar mazé así, nuailé keén óibo de endilla sual tual goijjé de dahá giyé, buijjó niya? Te ehón hotá óilo de, Mahamudullah hoóde bái ibáre ítara o thaimor mazé dómki der óite fare, ítara fusár gorér, Dilma Moiddar video, mane ekkán video re share gorí baade, ziín niki lekké hoiyé de, onoráre añí fori buzái diyé de asé, óite fare iínolla bóli ore Mahamudullah hoóde bái ibáre ítara dhoilla bodhoilla goijjé. Te yá ehón hotá óilo de, hoijja ki fúzi nize tuaiyé de, ki ítara fúzi dómki diyé de. Buijjó né? Kobí kobar añára nize zodi théng tuli den hoilé, sábaye théng tule, agor zodi nize át no tuli de, théng no tuli den hoilé, añárar sábaye yó ki no goré, théng no tule, át no tule. Buijjó né? Toi aziya yián bóli bái ibár hotá hoidde no, yá oinno maincór hotá hoidde. Buijjó né? Bái ibár hotá hoidde no. Rohingya refugee camp or mazé endilla beci mamala ókkol añára dekí de asé, social media r wasita banaiyóre, kessú Rohingyar morot fuain ókkol Bangladesh Rohingya refugee camp or mazé tará to ar forane no zofedde mani tákito mone no hoóde refugee camp or mazé, refugee zindigi guzaito mone no hoóde, oinno decor mazé zaibolla buli ore tará to mone hoó, shortcut rasta tuaibólla buli ore tuáñrare añí cúruttu hoiyí de, duniyar oinno oinno decor maincór scientist ókkole experiment ókkol dhoilla bodhoilla formula ókkol tuaiyóre asmanor o fiçót giyé goi direct. Buijjó niya? Lekin Rohingyar morot fuaindor bútore kessú maincé formula tuá de, mani ki no hoó, wajá dahá de, ARSA re zoriya banai, ARSU re zoriya banai, ARA re zoriya banai, añáre hoóde folonai dómki der, en gorer, un gorer, hoóde añár safety nai, hefazoti nai, en hísabe tuáñra añáre hefazot goró, tuáñra añáre oinno decor mazé dourai do. En hoiyóre hodún mamala goré de dahá za, hodún hodún mamala zoriya, aholore icára, biaholore te icára, añí honóggua maincór nam dóriyoré no hoóriya. Buijjó né? Muhammadullah hoódde bái ibár case or mazé ehón endilla óiye, zedún proof ókkol neeli aiccé de asé, ín bekkúnottu sáf goríyoré dahá za de, Muhammadullah hoódde bái ibáye fúzi hoijja tuaiyé, zibá niki, zibá Dilma Moidda hoódde asé, ítar video goré share gorí baade. Te Dilma Moiddar torfóttun íte nize fori zanok no zanok, ítar wafadar tale tale fal dóiya de beci asé, to Rohingya refugee camp or mazé, buijjó niya? Te ítara ador Dilma Moiddare hoór tor endilla video tuille de asé, ibáre folonaiye share goijjé, share goijjé, oi somoi endilla endilla hoiyóre lekké. Te tattún gom no lage, óite fare íte maincór hotá mani haçi félaibolla, yá to dómki tómki ze hono kessú diya faiyé. Te yíanore mamalare lamba gorí ore thani endilla gorí félon. Te yar baade ehón hotá óilo de UNHCR or torfor UN or hañsé complain zanaibolla buli ore Dilma Moiddaye dómki der hoddé hoilé, ítar maincé dómki der hoddé hoilé. Toi Dilma Moidda hon dóronor manúic tuáñra hoi faro, añí onoráre dun explain no gorír. Toi sáte sáte aró bec gorí di, zeéndilla niki añárar Arkanor mazé Moge ze honókkan statement nela den hoilé, yáte Moge ze honókkan Rohingya koumor hélaf habos leké den hoilé, hámoká eçé ARSA baza no táileyo, ARSU baza no táileyo, ARA baza no táileyo, eçé loiyeré tuli di. Buijjó né? Ehón mamala yíanor mazé yó de endilla goríyoré tuli diyé de dahá zar. Ehón hotá óilo de óite fare Bangladesh Rohingya refugee camp or mazé boóut dhoilla ARSA r member asé, boóut dhoilla ARSU r member asé, boóut dhoilla ARA r member asé. Hodún sóiyi sóiyi waki ARA r, ARSA r member óite fare, táit fare. Ar kessú óite fare yar age accíl, ehón ar nái. Buijjó né? Yar baade ar kessú mamala, ze honókkan mamala óiye de asé, ebbe añí oinno maincór hotá hoidde no, añára nizor egana guccí family member ókkolor lói honókkan hotá hoilé Bangladecor honókkan mamala goijjé de oinno zone, óiye de oinno zon loiyóre hone goijjé hoóde Aliyakinor maincé goijjé. Buijjó né? Tuáñra hoi faros né, sóiyi sóiyi óine, en fusár goillé hoi no fari. Buijjó né? Ehón hotá óilo de endilla, te sida ARSA r nam thani tuli don, baade ARSU r nam tuli don, ARA r nam tuli don, mani ki no hoó, ínor honó proof sabut dahá no za, mani ehón foijjonto neille de eçé bútore eriya, buzí faijjó niya? Óite fare waki, óite Dilma Moidda hoódde íte zehón powerful Bangladecor mazé, óite fare ARSA r hemayetdar, ARSA re muhábbot goré de, yáto ARSU re muhábbot goré de, ARA re muhábbot goré de, yáto ítarar honógua zimmadar ore hoiyóre, óite fare uitare post sári félaibolla, yáto ze honókkan hotá huá baiyé de óite fare, ya ínore mamalare lamba gorí thaniyóre endilla goijjé. Buijjó né? Kobí kobar ekkán hotá yián buzá foribó de, Allah saát den hoilé ze honó kiyóre kamiyab gorí fare, Allah saát den hoilé ze honó kiyóre borbad gorí fare. Hámica ekkán hotá monot rakíba de, tuáñre honóggua maincé ze honókkan nuksan goijjé, tuñí moóic íbaré hoibá de. Buijjó niya? Yián hámica monot rakíba. Tuñí ítar fura hándan thiañ, ítar fura bafma, ítar fura koum, fura zat, fura dhaári hoi no faribá. Mesal dóro, Bangladecór honóggua hókumotor ofisore honókkan husúr goijjé, Bangladecór folana fulicor ofisor folana iye endilla goijjé en hoiyóre, ítara hoi faribá de Bangladecór fulice goijjé en hoi no faribá, fulic óile bekkún goli giyé goi. Buijjó né? Bangladecót ók, Malaysiat ók, oinno ze honó decót ók, uggúa Rohingya koume hosúr goijjé dec yíanor mazé, hóde fólana Rohingya hóde sur goijjé, fólana Rohingya morot fuaite hóde fólanar maiyafuaré burai goijjé. En hoddé hoilé hár uggúa Rohingya koume kobul gorí fare. Hóde Rohingya koume hóde fólanarttu sur goijjé, hóde fólana zerfare rep goijjé. Rohingya koume en hoddé hoilé honódin luwa no za, honó uggúa Rohingya kobul no goríbo yíanoré. Kiyólla goijjé dé fólanaye goijjé dé, fura Rohingya koume goijjé dé no. Yá yó, RSO hoó, ARA hoó, buijjó niya, ARSA hoó, ze honó party hoó, ítarar memboror bútore zodi honikka zodi yíanot baza asé hoddé hoilé, fólana ARSAr membor, fólana zagat táki de íte hóde añáre en hoiyé, en goijjé. En hoiyóre baze faribá de fura duniyar muntu, fura uggúa direct tuáñra bodnam gorí no faribá. Te hotá yían kiyólla hoidde bái, yían onorá añí cúruttu hoiyé, añí honikka thaniyóre buk fit goríyóre no, asól hákikot onorá zanaiyum en hoiyé, yían endilla zanaidde. Te Muhammadullah hóde bái, íbar babote ehón mamala social media mazé neeli aiyé baade, beca beci Rohingya ókkolor bútore fet furani yó dahá de dahá zar, ar kessú maincé ocánti yó dahá de dahá zar. Kiyólla hoddé hoilé, Muhammadullah hóde bái, íba loiyóre direct connection, Dil Muhammad hóde íbar party loiyóre baza asé de. Buijjó niya, lekin Rohingyar hodún hátiyar dóre party, RSO hoó, yáto ARA hoó, ARSA hoó, ítararé muhábbot goróiya beci asé aró. Buzí faijjó niya? Ítarar torfóttu yíanor mazé beca beci ocánti yó zahér gorédde dahá zar. Agor zodi waki honó zone goijjé de hoilé endilla party ókkolor, inor party, íte ki hoiyé de, ki goijjé de, yíanor proof social media mazé nelai do, yáto Bangladecor hókumotoré do, yían motafe ítarar uore hámaka wajib action lowa foribó Bangladecor hókumotor torfóttu. Buijjó né? Agor zodi waki hosúr óiye de hoddé hoilé. Lekin ekzone goijjé de hoddé hoilé, ekzonor hotá Dil Muhammode gorá bái de hoddé hoilé, bekkúnoré hoi no faribá tuáñra en hoiyóre hoór. Te háir bái, enilla añí hotá ar lamba hoibolla no sar, añí nize yó sai de ki, Muhammadullah hóde bái ziba asé de asé, íba zodi waki bekusúr de hoddé hoilé, becók íbattu insáf fa foribó. Buijjó niya? Lekin agor zodi añí hár uggúa Rohingya koum bekkúnoré hoibolla saiyum de ehón, Bangladecor mazé tákiyóre zetará niki experiment goródde asé, yá scientist boniyóre ARSA de RSO ar uore oinno third country mazé register óibolla buliyóre, monot rakíba, bekosúr nahák hotár mazé zodi ar zonoré tuhumot lagaiyóre ekkán saf namoré hóraf banaiyóre zodi nizor faida tulibolla sodde hoilé, Allaye doriyar mazé ze honó zagar mazé tuáñraré tobá goríbo, nize de tobá óiba de óiba, sáñt sáñt endilla aró cót cót maincóre tobá goríba, yían monot rakíba. Buijjó niya? Házaro bodhila rasta ókkol asé duniyar mazé, zindigir mazé kamiyab óibolla buliyóre. Tottú Bangladecor mazé tuáñrattú gom no lar, táki de mone no hoór, oinno decor mazé zaibolla sodde hoilé oinno rasta tuwó. Buijjó né? Ziín niki Rohingyar hátiyar dóriya partyre formula banaiyóre oinno decor mazé zaibolla kucíc goródde asé, idea yían bái ói giyégoi, bac fuçer ya hor hor ói giyégoi. Buijjó né? Already UNHCR yó hoi faijjé. Kiyólla añára social media mazé yar ageyó beca beci post ókkol dekí de asé, honó uggúa hátiyar dóriyar partyre yáto support goróiyaré, yáto modot goróiyaré, buijjó né, yáto honó uggúa Rohingyar party, Dil Muhammador party, tarár dhoilla dóro no ya, buijjó niya? Endilla partyre age nize gas golai dibo, tarár giya boriyóre, buijjó né, age nize ítararé attack goríbo, yar baade tarár torfóttu attack yíanor juwab mazé zodi ze honó ekkán zodi suwala sali ze honó ekkán action lobolla sadde hoilé, e time mazé hóde añár janor hótara ain. Nize zodi agottú no goittám buli, uitará yó huzi no gorí, to uggúa mesal homodde ain. Buzí faijjó né? Ehón mamala yían endilla dahá zar. Óite fare oinno, ze honó oinno mamala ókkol táit fare, añí oinno gínor babote hoi no faijjum. Ziín niki social media mazé dahá zadde asé, zolozinta proof duni mikkattu, iínor babote onoráre añí hotá hoidde, iínor babote añí tazkira goridde, buijjó niya? Te háir ar Bangladec Rohingya refugee camp mazé e dhoilla boroilla party organization ókkol kúille de asé, Dil Muhammador party hoó, endilla aró duwá tinnwá hoggúa party ókkol asé de asé. Buijjó né? Ítarattú elaka hárahári, elaka thanathaní, organization añár gúa beci powerful, añár gúa mazé folana manúic asé, endilla hoi hoiyóre beca beci thanathaní ókkol dahá za de dahá za. Te etálla buli ar hoóidde Ruáingar ziín niki nojuwan fuain ókkole Bangladecór mazé awaz tulíbolla saár, en uikká uikká dhoilla boroilla hoóde asé. Afosor mazé diyan di saá de hoódde hoilé, Ruáingga koumor azadilla, hókolla, raitolla, cótkara 99 percent uddá awaz notulé, 1 percent tulíleyó, iín kiyólla tulé de hoó faronné, fati thanathanir babute, buijjó niya? Ruáinggar nojuwan házaro asó gairot monot den hoilé, yíantu Bangladecóttu faraiyóre Arkanot zai, e ducmon loi mukabela goríyóre nizor Arkanoré azadi goró. Buijjó né? E fottí bosór, hoyek mac baade baade Ruáinggar borbadinor din banaibá, baade duniyattú hók maibá, rait maibá, duniyar honó decé honíkka nodibó. Buijjó né? Endilla diyé diyé nái, añára dekír Ruáingga koumor uore zulum ódde 2012 ttu dóra dóriyoré fura duniyaye sugé dekér. Buijjó né? Ruáingga koumor borbadi tó borbadi, borbadi tó borbadi, tobahi tó tobahi óiye dé asé dé, honókkan bála óiye dé nái. Ruáinggar honóggua organization e duniyar zaga ba zaga tó, duniyat tó bisar loi dim hoódde. Ítara yó honókkan bála goijjé dé nái. Óbbe oinno Ruáinggar koumor azadir hotá dure rakó. Ruáingga hodún mozlum, Ruáingga koum, Arkanot adde Bangladecór mazé zulum háiyore bordac gorí nofariyore, oinno decór mazé sahara lobolla dái goi diwa. Buijjó né? Endilla hodún hodún decór ziyólor mazé zaiyóre aziya bout bosór foóñse de Ruáingga asé. Añí honókkan decór nam no dórir. E decór mazé Ruáingga ókkol íin ínoré tuáñra duniyaré hoi hoi faro hoótto, íinoré hoóñsum, ziyólottú rehái goríbolla buli kucíc goró. Buijjó né? E duniyaré hoi hoiyóre Arkanor mazé azadi faiyum hoódde, e bicí duror hotá. Buijjó né? Ebe aziyattú 4-5 din age, Ruáinggar uggúa activist, añí nam no dórir, buijjó né? Mochúr. Buijjó né? Endilla Ruáingga koumor activist ókkolor bútore duwá tinnúa manúic dóro na, añí honnúa nam no dórir. Kiyólla kessú maincé negative tare de. Íte nizor post or mazé lekí de, dekí de, Ruáinggar ziín niki elómdar fuain ókkol, nojuwan fuain ókkol asé, ek din Arkanor mazé zaiyóre, larái goríyore azadi loibo, en hoiyóre íte ódore lekír din dibo, duniyaré buzá, azadi loibo hoóde dehá za, lekin azadi ín hoóñttu loibo de, hoóñttu aibo de, buijjó né? Arkanor mazé ar ítara hoóñttu zaibo de, buijjó né? Nizottú mehénot táka foribó to, nizottú kucíc gorá foribó to. Buijjó né? Zetará hoódde asé, kiyólla tuáñra nizor koumor azadilla zetará mehénot gorédde asé already, ítararé duniyar muúntu terrorist banaibolla kucíc gorór kiyólla, ítara duniyabi elóm foijjé, buijjó né? Hók adde batil forók gorí fare ítara, sóiyi Allar hókum Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore gorí zane. Toi ziín niki hodún tuáñra elómdar gonóde asé, Allaró elómdar loiyóre bicí forók. Buijjó né? Te háir bái, enol hotá beci óile bicí lamba ói zagói né, eddúror mazé añí céc gorí dir, hotá óile dura, aziyar hotá. Toi honnúa sóiyi, honnúa golti, hone ki goijjé de no goró de, añí social media zoriya ziín lot faiyí onoráre zanai, baki tuáñra buzó, faisala onorá goró, yá to already 22 minit ói giyé goi. Assalamu alaikum.